una bataraza. La bataraza no está. Está en el gallinero. No está. Oh, detrás del limonero. No está. Oh. Ha sido muy lindo jugar con ustedes. No olviden suscribirse para seguir jugando. ¡Vuelvan pronto, amigos! ¡Adiós! ¡Adiós! ¡Hola, amigos! ¡Hola, Juan! Un nuevo día comienza en la granja. ¿Qué hacemos de día? De día, bailamos. ¡Es el caballo percherón que está bailando! ¡Exacto! ¡Exacto! ¡Muy bien! Digo, muy bien. ¿Qué hacemos de noche?